Dins l'encastre dau festenau Conte Rencontre de 2017, anèrem a Taulinhan, en Droma, cubrir l'espectacle bilingüe La Bocla. Concebuda per los Tindaires, La Bocla es un viatge musicau d'un an dins les Cevenas, entre Losèra, Gard e Ardècha. Claudi e Chantal Pisaneschi emé Rachel e Clamens Baudry an cadun son especialitat coma musician e cantaire. Claudi Pisaneschi nos conta la concepcion e la percepcion d'aquela virada presentant li tradicions e lo trabalh de passat temps. La Bocla es nascuda coma aquò. Quand avèm agut l'ocasion de faire de mercat, toti quatre, se sèm aperçut de quicòm qu'èra complementari. Se podiá faire de musica plena, per de que la Chantalona aviá tots los vents, Rachel les percussions, Clément aviá les nòtas bassas amé l'elicon, ieu i aviá pus de musica de còrda. E èra tan complementari que se sèm dit, la musica es plena coma aquò, se pòu faire quicòm a quatre, de vertadièrament crane, bèu, polit. Çò que nos a inspirat lo espectacle es que lo ritme es la vida, es l'umanitat. E l'uman es lo ritme. E quand un uman trabalha, quand trabalhava, i aviá du ritme dins l'uman, e i aviá l'uman dins lo ritme, totas las cançons se cantava pro. E i aviá de cants que se sonava de cants de trabalh, e aquel cant donava un ritme a un trabalh. E coma aquò avèm pu collectar facilament un molon de cançons de trabalh. E es aquò que se voliá metre en espectacle. Il fallait attendre que le soleil soit là. Et vous avez voulu partir avant l'aube, c'est pas beau. Ah, ben voilà. Va atteler la saumette, on va prendre l'ase et on va partir. Et bonsoir à tous. Avèm fach una istòria de quatre musicians que se n'anavan per un an a caminar, se'n van emb una carreta, emb un ase, que s'arrèstan per assajar d'ausir que se passa dins un sector que fa 150 quilomètres, precís, 154 quilomètres, l'avèm fach en veitura, e ces umors-là, se podriá dire, vivaro-cevenòls, an fach que se pòt entendre tot un molon de trabalhaires. Un que dalha lo bòsc, un autre que escossa lo blat, un autre que fa autra causa. E puèi, totas las cançons son tradicionalas. Donc, avèm pres las confrerias. Per exemple, a Vilafòrt, i a la confreria de l'Òrdi Perlat. E es una cançon tradicionala. I aviá a Bessèges un carnaval tradicional qu'avèm mes dins lo espectacle. L'imne vertadièr del Velebiòu de Sent Andrièr, i a a Barjac tanben, des èrs amb les filaturas, e puèi tanben a Valon, la confreria de batelièrs de Valon, que l'avèm mis en l'onor amb l'imne de la confreria. E puèi se remonta en montanha amb les vendémias, amb l'òli, les darrièrs olivièrs que arriban, e coma aquò emmenèm la gent amb nautres per un an de passejada en Vivaro-Cevena. Per faire son afaire. Cada instrument nos dona lo biais d'èstre pus pròche de çò que volèm faire. Per exemple, quand i a l'auraire que escossa lo blat, se deu una percussion fòrta, e la Chantalona e ieu escossèm lo blat sus scèna, e totes dos batèm lo blat. E los talhaires de long, amb Clément, avèm pres una luva, una sèga, una rèssa granda, e segam un mossèu de cerièr un pauc gròs, e la musica que fasèm tot en ressant aquel bòsc dona lo sovenir a tota la gent, Tira la rèssa Jan Vidau, per exemple. E tot aquò fa que la gent se remembra un sovenir o vertadièr o fantasmatic de çò que podriá èstre lo temps ancian, quand i aviá lo ritme qu'èra donat quotidianament dins lo trabalh. Faire un grand périple, un périple de la... Lo espectacle a mes mens d'un an per èstre mis en plaça, mas fasiá belèu 20 ans que aviá mis pauc a pauc tota aquesta musica de costat, per de que avant d'èstre dins Cabrecan, èri davant dins un autre grop que se sonava L'Aiga Linda, e L'Aiga Linda fasiá ja de collectatge dins lo Mont Lozère e dins les Valèas Cevenòlas, e donc tota aquesta region-là ara la coneisse ben musicalament. E aquesta musica-là non podiá èstre dins un concèrt o dins un bal se i aviá pas lo tèma, la tematica. E là, la tematica l'avèm trobada emé la bocla, passejada de musicians qu'ausisson de cants de trabalh. A un moment donat, dins lo concèrt, avèm besonh d'entendre lo vent glacial, lo vent freg. Cadun sap que quand fai freg o quand fai caud, les instruments a còrdas se desacòrdan, donc fau acordar les instruments. Mai belèu que sabètz pas que les instruments a vent tanben an besonh d'èstre acordats, d'èstre cauds, sinon son fòls. E per remediar aquel soci, fason aquel bruch de vent per acordar, per faire en sòrta que las flautas sián caudas, per sonar just. Ieu parli 3, 4 minutas, e 3, 4 minutas, les autres fan rescaufar las flautas, e coma aquò, fai de vent que vai ben dins l'istòria que volèm dire, per de qu'es l'ivèrn, e quand me meti a cantar, tot lo monde se met a jogar just, e aquò vai bien. Las causidas per faire lo spectacle es totjorn parièr. Nautres, quand fasèm quicòm, volèm que las gents venon dins un aquari, dins un aquarium. Fasèm en sòrta que sián totis aquels qu'ausisson aqueste concèrt, vengan amb nautres per faire aquela passejada. E donc, que sigue la musica, mai anc l'eclairatge e la proximitat coma aquò de la gent, venir far sonar dins les aurelhas la musica, es que volèm que la gent venga amb nautres. Donc, volèm metre tota la gent dins un sac, dins una idèa. Venon amb nautres dins una passejada. I a pas d'entracte, per exemple. Nautres volèm pas d'entracte, volèm que tota l'annada se debane ensems. Lo public de Contes e Rencontres enfrontèt la nèu aqueu ser de decembre. La bocla trobèt son resson en cò d'espectators receptius, que fuguèsson occitanofònes o pas. Jean-Louis Ramel, un dis organizators dau festenau, nos parteja sa descubèrta de l'espectacle e l'interès de la lenga dins un eveniment coma aqueste. Chasque còp que programam d'espectacle, fau que i aguèsse quauqui personas que lis agon vist, e donc ieu l'avieu vist e n'i ai parlat, e de segur que çò que i ai dit l'a emportat lo fach que se son dit: aquò a l'èr fòrça interessant, lo fau faire venir. E donc crese que aquò i an partejat çò que i ai dit sus l'espectacle. Ai vist un espectacle dins un vilatjon dau Gard e ai trovat que i aviá fòrça umor, es trufarèu, es variat, i a de jòcs, fòrça jòcs de scèna, i a un trabalh musicau qu'es fòrça interessant e que mescla la cançon, li paraulas e la musica e tot aquò s'entremescla, m'a fòrça agradat, parce que es pas corrent dins lis espectacles occitans d'aguer autant de trabalh de la votz e tanben de la mesa en plaça. Parlatz-me dis idèias e valors que vos an tocat dins aquel espectacle. D'abòrd es faire venir enjusqu'a nautres la tradicion de la cançon populara, parce que fau que aquò se mantengue e tanben que i aguèsse de creacion novèla aquí dessús, e çò que an fach, parce que an représ lo biais ancian e tanben an mes a son idèia, parce que s'es jamai vist dins li viadas qu'i aguèsse quatre personas per una soleta cançon, emé lis instruments e emé li costumes. Donc aquò, me siáu dit, fai un pauc opereta marselhesa, es revisitar la tradicion e en fasent de novèu e per ara, finalament, es de cançons de totjorn per lo monde de ara. Avèm assajat d'aguer quauquis endrechs dins nòste festenau onte i aguèsse una part mai importanta per la lenga d'òc, per que li gents prengon l'abituda. I a quatre o cinc endrechs, donc aquò n'es un, i a lo Pumeràs, i a Viar, onte i a una fèrma aubèrja, onte se fai un repàs e pièi s'ausís de còntes, e tot aquò fai que li gents an enveja de venir, pus particularament sabon que i aurà de lenga, meme s'i a tanben un pauc de francés per i faire comprendre. I aviá aquí de gents que m'an dit: ieu ai pas comprés, mas ai fait ren, ai agut una presentacion, i aviá un pauc de cançons cançons en francés, e finalament i aviá talament d'estrambòrd que ai sentit aquel envam dins toti aqueli cançons e m'an dit: "Me fau li faire venir encara, parce qu'aquò nos agrada." La Bocla es un viatge en país d'òc, mai tanben un saut dins lo temps, emé la mesa en lutz di cants de trabalhaires au fiu de sason, acompanhat d'un molon d'instruments. Es lo trabalh de collectatge que permetèt i tintaires de metre en musica e en scèna la vida occitana en Cevena. Aquel espectacle canta e conta l'autenticitat d'un eiretatge culturau que lo public se pòu apropriar emé d'explicas de cançons en francés avant d'ausir clantir la lenga en musica. En brèu, La Bocla es una fanfara modèrna au servici dau patrimòni immateriau cevenòu que li cançons tradicionalas crèon lo ritme e adonc l'identitat. Sariá lo mot amor. E prefèri lo mot amor per de que se ditz parier en francés, ja un mot de mens a aprendre, mas e surtot que per la civilizacion occitana i a un molon d'amor, e lo cant de trobador, lo cant de l'idèa de fin amor, d'amor cortés, d'amor clus, an fach que los trobadors an fach conéisser la civilizacion occitana. Sabes causa es? Lo sai pas se deve lo dire. Es Occitània. Per de que n'i a pas un que sap lo dire coma se deu. Ara, n'i a que lo dison Occitània, coma se ditz Itàlia, eh? I en a que, ai entendut Occitanie, Occitania, Occitanio, i a prefèri de dire Occitània, per de que es plus lent, es plus polit. Occitània es plus, dins nòstre mòde de parlar, plus lentament. Ben, la guingueta de Bussarga emé François e Caneta. Voudriá parlar tanben d'una equipa nimesenca que se sona Òsca. Son d'amics bravament toujours presents, que son toujours aquí, fan partida de la paleontologia de la musica occitana. Lors tanben son toujours aquí. E per me, me fa plaser de parlar de el, per de que son de la musica de rue, dans les passejadas, son musica de pertot. E son tots d'amics, un grop d'amics, e fa plaser de veire que aquesta musica fa en sòrta que i a toujours de gents que fan de musica tradicionala occitana.